Ahora estoy con todo. Estoy con todo ahora. Bueno, necesito mochilito para otro niño. Ay, Dorita, ay, más abajito, ay, más abajo. Dale, la tuve que ganar, pa, dale. ¿Te gusta el Fene y el termotanque? Vas a jugar con el termotanque, vos. ¿Un poquito agarré, tío? Guachín. ¡No! ¡La concha de tu madre! ¡Mira, no! No, qué malo que dice el puto. Me sacó volando, tío, boludo, me tiró a cualquier lado. Uy, guay, ahí. Dale, Ilan, deja el celular, la concha de tu madre. ¡Oh, mira qué bueno que soy! ¿Viste, Chichito? Chichi. ¿Qué haces, tío? Dale, boludo. ¡No! Mira, Tiago, pescador de mierda, se queda ahí esperando la pelota. No, la concha de tu madre, me cagaste el drifting, Juanfrey. ¡Juanfrey! ¡Juanfrey! No. No, guacho. ¡Juanfrey! ¡Olé! ¿Te comiste el fepa? Amigo, se sacó el fémur del lugar, se veía con eso, boludo. Siguió largo, hijo de puta. No. Mamita. No, mira, ¡Qué boludo! Boludo, mira eso. Nah, no puedo pinche eso, boludo. Qué orto que tiene. la un rey, boludo. Hijo de puta. ¿Cómo te quieres chocar? ¡Uy! ¡Amigo, dale! ¡Chu! ¡Ay! Dale, dale, dale. Abra. Dale, Ilan. No, gato, salió el pedo. Toma, Diego, para vos, la concha de tu hermano. Puta. Hijo de puta, ¿qué no tiene? Ahora te estoy recargando, pelotudo. La cosa se tenía niño de mi punto, ahora cuánto tiempo. Esperá que no terminó el partido, la concha tuya. Si Tío re malo, boludo. Tío no va a hacer nada. Hace todo ahí. Uy, 3 goles, no sé. Y yo también. Yo voy 3 goles. ¿Vos cuánto vas? Oh. Se picó y no se usa. Dale, Ilan. Oh. Dale, suya. Yo. Nada, no, boludo, ¿qué es? ¿Qué haces, pelotudo? La sacaba yo, boludo. ¿Qué haces, tarado? La sacaba yo, boludo. La sacaba yo, tío. El protagonista. ¡Falta! Ay, no. Dale, que el Tiago no sabe. No estoy. Diego malillo, Diego mal. Estoy. Ah, Toma. Break. Ay. nah, no te sale. Vuelo. No, boludo. Dale. No. No, boludo, pero no me siga. Yo la grito, no. ¡Oh, llegamos! Todo directo. Nada, se cae. ¡No! ¡Ah! ¡Concha de madre, boludo! Pero no. Bajo. No. Déjala. ¿Qué fue eso? Date como un orto. No, boludo. Tranca. ¡Oh, Nitro! ¡Ole! pasa la cebolla? ¡Dale! ¡No, boludo! ¡Cebolla! ¡Pégale, boludo! ¡No, pero vale más fuerte, hijo de puta! ¡Vuelo! No. ¡Volvé! ¡Dale, que se la gana, cebolla! ¡Se la gana! ¡Cara de verga! Yo centro.
¿Qué hice yo? Dale, No, no vuelo. Tranquilo, tiene razón. No. Guarda goteado. Arquero, saca la bobila que tiene turbo. No, No, Dylan. ¿qué hice? ¿Qué hice yo? El rebote. El rebote, pelotudo. ¿Cómo fui recargada? No, Toy. Sí, todo. Me falta Dale, la- Dylan, acá, ahora le ganamos, boludo. Vamos Argentina, no vamos contra los peruanos de Andá. Tui Segovia. Voy yo, Cuando voy yo, estás voy yo. vos, Andá, no te Dylan. deja. Mira, este chico. Sí, buenísimo, Dylan. Guarda. No sé qué. Bueno. ¡No la estoy! Bien. ¡La tiro! ¡Qué cholazo! Estos tronos. La tiro. Tengo una gana. Casi va Andrea Pirlo. Atacó a Montazieri. Fueron los dos. No. Ay, no, fuimos los tres. Ah, El centro que vino pasado para Walter García. Ganó y está. ¡Travesaño! ¡García! ¡Atacó Montazieri! ¡El pato! No. Oh. No, boludo, no le di. ¡No, Toby! Dale, Dylan, pegale vos, boludo. No. ¿Qué? Oh, amigo. Se está muriendo ese. ay, trató de perro, boludo. El tato de perro. Baja, boludo. ¡Tierra! ¡Atacó a Montazieri! Le falta un danonino, boludo. Masitas. Ahí está. Que no tiene el centro, Mándala. La bola. Mira, ¡No! mira. ¡Ay, volvé! Che, pero no volvés. Y ¿Por llegaba. qué salió cebolla, amigo? ¿Por qué salió cebolla, amigo? Tranquilo. Mándala. Pasala atrás. Tomá, Es la la quería bandera. Toby. La quería Toby. ¡García! ¡Ahí está! Vamos, guacho, estamos zafando. No, te va a romper el arco y se fueron al último, boludo. Ojalá. Toma, se voy. Busca la subida. Digo, busca. Pégale fuerte, boludo, pero por arriba. ¡Dale, No. Toby, dale! No, lo golpeé. ¡Estás solo! Vamos, guacho, zafamos. Dale, Dylan. No, NT. No, alto seto. No, boludo, no le pegué. ¡No le pegué! ¡La concha de tu madre! ¡Alta lengüita! Una tos de perro tenés muy malo.